Langhin long fees distribution mati asomar keron asai kedeng pon. Dong muka kahit long kisirikin naman bangki ongajok muni cepegun ipin. Kardom, pinaberta thanje bang nilisami ropaliti mumpi. Namberta ang tonpen archupunita. Karbiang long Autonomous Council Fishery Department atum kapin kapan na tengpen pinilanghin na long asomar keron asai kedeng pon. Karbiang long Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang napen Langhin Constituency EM Tarendra Brahma atum Fishery Department atum pen Chethanchi Monponsi Langhin VDC Chairman Kansai Busomotari lapen Arisangho atum pan pinkhat pen pininipai kret roxy chiti achiklo porpai kep aporpen VDC asai hemalong VDC Chairman Kansai Busomotari lapen Langhin BJP Mondal Committee amaipu Sunil Kumar Boro atum bangpharo isi beneficiaries atum apan lakha suri phokep asomar bangso asai hemalong ronpon. Bangso keron pon along kaning jepon na tengke la bangso asomar keron laki radatum bangso mithanga pukhuri mate lang bialong jok dampen chiklo jon thom jon pi aphilutan pi chojorpen alechu enlong jipusi Langhin VDC Chairman Kansai Busomotari pen ning jepon. Dogmuka kahitialong patumini pai kretrok arni narusini Hindu kikroi aradatum Biswakarma puja katalong ponjapan dogmuka kahitialong kedu thesere akuladalong thesere ke na amuluk ke ong thu angajok thesere ke na chepegun ipin Chiti ni pai kretrok arni dogmuka kahiti NH36 atawarpi samilang sokedam towar kokthom kachekok adum kedu thesere ke jar akuladalong patumi narusini mate ata porphoi narkepen arikangsam porphoi narkep an Hindu anim rokom ke kroi aradatum pininga sengkan pirdhe angkang pikachi thangklub COVID-19 akisu awu ke dokok akisitami Biswakarma puja katalam donjaban naro sinita thesere thekumbong penchenglok asuna suna hormu ke namda muni chepekon epin lapen thesere ke nam kachithi ason mangat anpin social distance ke doji ke aphialamno anghwa dimati mas sachi phungwangwi bangso parbu kiton ke langa bang khotumta langdun wangwi pusi nilituma pherang kepen birtanan pali Chitini Paikre Troxiarni, India Prime Minister Narendra Modi, Ninkan Troxikep Amhangi Tekarni, Kichok Pachitondonsi, Singhasan Constituency Kaparlopon, Singnar Camp Polling Station along, Tengpia Klim Ki Asai, Dengpon. Iya Mamor Sing Tisu Kapin Khat Atengsi, Singhasan Constituency Kaparlo, Singnar Camp Polling Station along ta, BJP Mondal Committee atum Patirpi Ponsi, Tengpia Klim Ki Asai, Dengpon. Nasolong Singnar Camp Polling Station amaipu, Samson Tisu Kejalin along, Chunbang Katharsing Inti, Rap Chunbang, Bimol Singnar Lapen, BJYM amaipu, Modan Sing Teronatum Sutami, Ongdung Tengpiaklim, Kayalong, Cherap Chitodunsi, Misenpen Saipa Chulpon. Pinya Birda Bang Kilapansi Kang Tanpan Iglo, Lang Ibom Tame, Karbi Daily News, Korwang 2.